Trust you had a good lunch. Ndikhulupirira kuti munali ndi chakudya chabwino chamasana. You're ready to come back to some spiritual food. Tsopano tibwereno ku chakudya cha kuuzimu. We're going to try later on this afternoon to have a question and answer session. Masanano tikhala ndi nthawi imene tikhale tikuthandizanapo ena mwa mafunso komanso mayankho a m'Baibulo. If you have Bible questions, Mwina ngati muli ndi funso lokhudza china chake cha Baibulo, please write them down. Ndikupempheni kuti muthe kuwalemba. Give them to some of the men up here. Mukhoza kundipatsira ine kapena abandawo. We'll try to answer a few of the questions. We never can answer all of them because we get so many. Tiyesetsa kuti toyankhako amene tingakwanitse kuyankha chifukwa nthawi zina sizimathe kuyankha onse pa makhala ambiri. We're also looking forward to the session where we divide up in classes. Komanso tikuyang'aniranso nthawi imene tikhale m'magulu osiyanasiyana. For the past few years, we have met with the men, the leaders of the various churches, Pa zaka zambiri mbuyo mutakhala tikumana ndi atsogoleri ochokera magome osiyanasiyana to learn some of the challenges that you're facing makamaka pofuna kuphunzitsana komanso kuthandizana pa zovuta zina zimene makumana nazo ngati mpingo and to spend some time encouraging one another. Komanso kukhala ndi nthawi kuti olimbikitsana pa zovuta zimene makumana nazo. In the books of Matthew, Mark, Luke, and John, Mabuku a Mateyu, Mariko komanso Luka komanso Yohane, over 12 times there is mention of a blind man being healed. Makamaka pa mabuku 4 amenewo tipeza kuti kanamba 12 tipezapo akambapo za munthu wosaona kuchiritsidwa. In the book of Acts, we read about the conversion of Saul of Tarsus. Buku la Machitidwe timapezapo munthu wina Saulo wa ku Tarsisi amene anasinthidwa kapena kutembenuka mtima. We read about that in Acts 9, Acts 22, and Acts 26. Timapezamo za Paulo amene buku la Machitidwe chapter 9 komanso chapter 22 komanso chapter 26. In Acts chapter 9, for a period of time, Saul was blind. Mu buku la Machitidwe chapter 9 timapezamo Saulo amene nthawi inake anali osaona, anali wakhungu. The Lord appeared unto Saul on the road to Damascus, Mulungu anamuonekera yeyu Saulo pa ulendo wake wopita ku Damasiko, not to save him, osati kuti makamaka ampulumutse nthawi imeneyo ayi, not so he could go before a religious group and say, "Oh, I have had an experience. I've seen the Lord. Hallelujah, I'm saved." Sikuti amafuna kuti amuonekere kuti adzipita pamaso pathu mati ine ndakumana ndi Ambuye ine basi ayi. He was told to go in the city, and there he would be told what he must do. Koma pamene patakumana ndi Ambuye anamuwuza kuti apite mu mzinda ndipo mu mzinda amenemo anamuwuza zoti akachite. In Acts 9 and verse 15, Buku la Machitidwe chapter 9 pa vesi yake ya 15, the Bible says that he was a chosen vessel pamenepo Baibulo limanena kuti pa Saulo anali wosankhidwa to bear the Lord's name before Gentiles and kings and children of Israel. Kuti pamene pamene otenga dzina la Ambuye pakati pa anthu a mitundu komanso azitsogoleri osiyanasiyana. And in Acts chapter 1, verse 22, in order to be an apostle, you had to be an eyewitness of Christ after his resurrection. Pa buku la Machitidwe chapter 1 pa vesi yake ya 22 amanena kuti kuti munthu akhale mtumwi amayenera kukhala kuti anaonapo kuuka kwa Ambuye. So when the Lord appeared unto Saul on the road, he fulfilled that requirement. Pamene Saulo anakumana ndi Ambuye pa msewu paja opita ku Damasiko ndiye anakwaniritsa chimodzi choyenera kukhala mtumwi. And my lesson is called "What the Blind Man Saw." Paphunziro lathu ndofuna tikaphunzitsanepo pamutu onena kuti zimene osaona anaona. And we're using the word there to mean to perceive or to understand. Tikati mawu amene osaona kufuna kutanthauza kuti kudziwa kapena kumvetsetsa chimene chikuchitika. While he was blind, he physically didn't see anything. Pamene anali osaona tudziwa ndithu kuti kutekera kuthupi samaona. But while he was blind, he saw that he had been ignorant of God's word. Koma pamene anali iyeyo osaona anazindikira kuti samadziwa chifuniro cha Mulungu. Saul was a very educated man. Mudziwe kuti Saulo anali mmodzi mwa anthu ophunzira kwambiri. He was educated in the word of God. Anali munthu ophunzira pa mawu a Mulungu. In Acts chapter 22 and verse 3, Tikabwereka pa buku la Machitidwe chapter 22 verse yake ya 3, he was educated at the feet of Gamaliel. Timapeza kuti munthu amene anali wophunzira bwino pa mapazi pa munthu wina otchedwa Gamalieli. He was taught in the perfect manner of the fathers and zealous toward God. Ndipo anali munthu oti anaphunzitsidwa ndithu ndipo anali wolimbikira pa zinthu za Mulungu. So he was not an ignorant man that he knew nothing about the Bible. Sikuti anali munthu otero anali mbuli oti samadziwiratu Baibulo ayi. But there's a lot in the Old Testament about the Christ Panali zambiri zimene Chipangano Chakale chimakamba zokhudza Yesu and Khristu about the church. Komanso zokhudza mpingo. And a lot of individuals with less education than Saul saw that and believed Christ and Panali obeyed anthu him. ena amene analonera kutengera kumfananiza ndi Saulo. Saulo anali ophunzira kwambiri kuposa anthu ena koma anthu ena anamva zimene ananena kuva anachitapo kanthu. Many of the Jews of his day who knew the law, they missed the whole purpose of the law. Pali anthu ambiri amene Ayuda nthawi imeneyi amene amadziwa lamulo la Mulungu koma Samaligwiritsa ntchito bwino moyenera lamulo la Mulungu. Paul tells us in Galatians 3:20, Galatians 3:19, Pa buku la Galatiya chapter 3 verse 19 Paulo anayankhula mawu akuti that the law was added because of sin, lamulo linabwera chifukwa cha tchimo, and it would last to whom the promise was made. Ndipo lidzagwira ntchito kukafikira pa olonjezedwayo. So it wasn't a permanent law. Lamulo silinali, lamulo la Mose silinali lakale mpaka kale amuyayayi. No doubt Saul and others thought that it would last forever and ever and ever. Koma ndikumati Saulo komanso ndi Ayuda ena amaona ngati lamulo la Mose lidzakhalapo mpaka kale. It's not an insult to consider yourself to be ignorant of something. Sikuti ndikunyozetsa ukamadzitenga kuti zina zake suzidziwayi. Ignorant just means a lack of knowledge or a lack of understanding. Munthu akanena kuti munthu ndosadziwa zimatanthauza kuti sunaphunzirepo, sunachimvepo, sukuchidziwa mmene chimayendera. I am ignorant of flying an airplane. I couldn't do that. Monga munthu ukozanoti ah, inetu nde sindimadziwa kuyendetsa ndege, ndetu wadzinyoza. I could not take an automobile engine apart and lay it out on the ground and put it back together. Munthu sunganene kuti sindingathe kumasula injini ya galimoto mwaphwanyaphwanya yonse kenako kumangaso, sindingazithe. So there may be many things that you're very intelligent in, but you may be ignorant when it comes to the Bible. Zimatha kutheka munthu kukhala munthu wodziwa zinthu zina zake koma zinthu zina zake osazidziwaso, ndiye munthu ameneyo. And sometimes there are people that even know a lot about the Bible, Pala anthu ambiri enanso amene amadziwanso zambiri zokhudza Baibulo, but they don't apply it. Koma anthu ena ngakhala amadziwa sazigwiritsa ntchito. They don't properly divide it. Saligawa bwino Baibulo. There was a atheist, infidel who lived years ago by the name of Robert Ingersoll. Panali munthu wina amene anakhalapo mzaka zambuyomo dzina lake anali Robert. And I am told that he read the Bible through from cover to cover many, many times. Munthu ameneyi anali woti sakhulupirira Mulungu koma Baibulo analiwerenga kambirimbiri from buku loyamba kukafika buku lomaliza. I'm told that he had committed large portions of the Bible to memory, Ndipo analonera kuti munthu woti zambiri zimene zinali Baibulo anaziloweza munthu ameneyi, but he did not properly understand the Bible. Koma samalimvetsa Baibulo. He did not believe it was the inspired Word of God. Komanso samakhulupirira kuti Baibulo ndi mawu ochokera kwa Mulungu He ake. was not reading with a desire to know the will of God. Samawerenga ndi cholinga chofuna kudziwa chifuniro cha Mulungu ake. He was reading with a desire to show or to prove in his mind that the Bible was wrong. Ye amawerenga ndi cholinga chakuti adzikuwuza kuti Baibulo apa lolakwika, apa lolakwika basi. So as educated as Paul was, even with the Bible, there was many parts of it he had not studied. Monga mmene anali Paulo ophunzira bwino zokhudza Baibulo koma panali zina zimenenso Baibulo samazimvetsanso bwino. There are people today in the denominational world very educated on certain parts of the Bible, Pala anthu ambiri mu zipembedzo zosiyanasiyana ngophunzira bwino Baibulo ku gawo lina lake, but they don't know anything about the plan of salvation. Koma mwina sadziwa kuti munthu apulumutsidwe amene utani ukanika kufotokoza They zimenezo. know nothing about the Lord's church. Osadziwanso chimenezo kuti mpingo ulipo umodzi ukanika kufotokoza zimenezo. I know of some men who have studied Greek and Hebrew and Aramaic, Pala anthu ena amene ndimadziwa kuti anaphunzira chiyankhulo cha Chiheberi komanso Giriki komanso Alamaiki. Very intelligent men with a PhD, Anthu oti ophunzira ndithu pano ofika pa saizi chamati ya PhD, but they couldn't tell you what you have to do to be saved. Koma anthu amene akakhala amaphunzira icho sangathe kufotokozani utani kuti upulumuke. Paul spoke of his ignorance in 1 Timothy 1, verses 12 and 13. Paulo anakambapo za kusadziwa kwake pa buku la 1 Timoteyo chapter chake cha 1. He said that the Lord had counted him faithful, putting him in the ministry. Akunena kuti iye analodala chifukwa Mulungu anamutenga kuti ngokhulupirira kumupatsa ntchito He yake. said, "Before I was a blasphemer and a persecutor." Alipo oyamba anali munthu onyoza mpingo, ozunza mpingo. He said, "I obtained mercy Koma mwachisomo mwa Mulungu analandira mphamvu because," he yeso. said, "I did it ignorantly in unbelief." Akuti anazinena kuti zimenezo amachita kuzunza mpingo chifukwa cha umbuli pa 1 Timoteyo chapter 2 chapter 1 verse 12 ndi 13. He thought he was doing the will of God, going around arresting Christians. Paulo po amaona ngati apanga chifuniro cha Mulungu kupita kumanga Khristu kuzunza, amaona ngati apanga chifuniro cha Mulungu. Many of them, no doubt, lost their lives because of Saul. Ndikupiranso kuti anthu ambiri anafa chifukwa cha Saulo uja. When you read of the stoning of Stephen, it's Saul that's holding the coats. Mukati muone pamene pajapa pamene Stefano anagendedwa ndi miyala, Saulo ndi amene amasunga zovala za anthu ogenda aja While those men threw those big rocks and crushed the body of that faithful preacher, anali Stephen. akuonerera anthu akugenda kuzunza Stefano. So Paul says it himself that he did it ignorantly. Koma Paulo ananena kuti izotu ndimachita chifukwa cha kusadziwa. In Acts chapter 17, verses 22 and 23, Pa buku la Machitidwe chapter 17 verse yake 22 mpaka verse yake 23, when Paul was there in Mars Hill, pamene Paulo anali ku mzinda wina, he said that he perceived that they were too superstitious or religious. Anthu amaganizira kumene kuti kunali anthu amene anali azipembedzo kapena zikhulupiriro zosiyanasiyana. He said he had found an altar with this inscription, "To the unknown God." Ati kumene kuja cholemba china chonena kuti kwa Mulungu osadziwika, buku la Machitidwe chapter 17. "Whom therefore you ignorantly worship." Koma Paulo ananena kuti amene osamudziwayo amene mumamupembedza osamdziwayo. They were ignorant of the one true God, Anthu amenewo anali onena anali osadziwa Mulungu woona. And in their ignorance they were worshiping a false God. Ndipo chakusadziwa amapembedza milungu yolakwika. What is the cure for religious ignorance? Kodi munthu ungachizidwe bwanji kusadziwa mu chipembedzo? God's Word. Kuti uchizidwe kuti kusadziwa chipembedzo ndi kudziwa mawu a Mulungu. Study your Bible. Mukhale anthu opereka chidwi kuphunzira komanso kuwerenga Baibulo lanu. Spend time reading the Word of God. Kukhala ndi nthawi yayitali kumawerenga buku lopatulika. Do as Paul said, learn how to rightly divide the word of truth. Mukhale ngati zimene Paulo ananena kuti mukhale ophunzira kudziwa kugawa bwino Baibulo moyenerera. That will help you a great deal. Zimenezo zitithandiza ife moyo wathu. Another thing that Saul saw or perceived, understood while he was blind, Pali chinthu china chimenenso Paulo anachiona pamene anali osaona paja. He saw that he was a sinner and that he was lost. Anaonanso kuti anali ochimwa ndipo anali otayika. Can you imagine that? Before, he was probably one of the most zealous Jews. Taganizani, Paulo anali mmodzi mwa Ayuda odzipereka kwambiri. He would probably have considered himself above most of his peers. Ndikupatira Yesu akamadziwana monena ine ndiye ndili bwino posa Ayuda ambiri. Now, all of a sudden, he understands, "I'm lost." Koma kenako anadzazindikira kuti ndinotayikadi. I thought I was God's soldier, God's anointed, and destroying these Christians. Pamene iye uja amazunza mpingo kuwuzunza akhristu amaona ngati agwira ntchito ya Mulungu. But now I understand, if I were to die in this condition, I would lose my soul. Koma anadziwa kuti ah, ndikafa ndimene ndililimu moyo wanga udzatayika ku jahena. And in his ignorance, he asked, "What must I do?" Pa nthawi imene yakusadziwayo tsopano anadzafunsafunsa kuti ndichite chani tsopano? And he was told what to do. Anawuzidwa chimene anachita. Saul heard the gospel. Paulo kapena Saulo anamva mawu a Mulungu. He believed it. Anakhulupirira. He was willing to repent. Anali okonzeka kuti alape. Think about that. To change religions. Anali ofuna kulapa kusintha chikhulupiriro. A very high leader among the Jewish faith. Anali munthu wamkulu mu chipembedzo cha Chiyuda. He would give that up. Anali koma anadzitaya zimene chifukwa chofuna kulapa. He was willing to confess with his mouth that Jesus is the Christ. Amene avomereza mpakamwa pake kuti Yesu ndiye mpulumutsi. One thing stood between him and salvation. Panali chinthu china chimene chimatseka iye kuti apeze chipulumutso. When Ananias came to him, he was praying. Ananiya atabwera kwa iye uja anampeza pa Saulo akupemphera. If we're saved by prayer, then Ananias would say, "Keep on praying, Saul." Inakhala kuti pemphero lokha limakupulumutsa bwezi Paulo atapezedwa ndi Ananiya uja anakati ande ingopitiriza kupempherako. But the Bible doesn't tell us to pray in order to be saved. Koma sananene zimenezo kuti ingopemphera kuti upulumuke ayi. It tells us to obey the gospel. Koma anatiuza kuti tiyenera kumvera mawu a Mulungu. Saul told, or Ananias told him, "Why tarriest thou? Arise and be baptized and wash Anamuwuza away thy kuti sins." uchedweranji dzuka batizidwa uchotse machimo ako. There was one thing that stood between him and salvation: Panali chinthu china imene inayima pakati pakati pa iyeyo ndi chipulumutso. To have his sins washed away. Kuti machimo ake akhululukidwe. Prior to Acts 9, Saul did not see himself as lost. Poyamba tisanafike pa Machitidwe chapter 9 Paulo amadziona ngati kuti anali osatayikatu. You can't always trust your conscience. Nthawi zina munthu umatha kukhulupirira zimene umaganiza ere. In his heart, he was doing the right thing. Kwa iyeyo zimene amakhulupirira amakhulupirira zimene ndikuzunza akhristu zizi ndi zolondola izi. There are many people that feel like they're saved, but they're not. Pala anthu ambiri mmadziwa pa dziko lapansi pano kuti mwafunse maganizo awo kuzoti ine ndiye ndinopulumuka pulumuka kaletu. You might be one of those individuals. Ukuzokhalanso inu ena mwa iwo amene maona ngati ndinopulumuka kale. How can you be sure? Kodi ungadziwe bwanji kuti ndiwopulumuka? Study your Bible. Uone kuti Baibulo likuti chani. Look at those examples of conversion in the book of Acts. Taonani mmene azathu anapulumukira m'buku la Machitidwe. Did you do what they did? Kodi inu muchita zimene iwo anachita? If you didn't, Ngati simunachite chotero, then you're not saved. ndere sunapulumuke. God has one plan of salvation. Mulungu ali ndi njira imodzi yokha yachipulumutso basi. Until we see sin as God sees sin, we will not seek forgiveness. Pokhapokha tiyambe kuliona tchimo ngati mmene amalionera Mulungu ngati tione mosiyana ndi Mulungu sitingafune kuti Mulungu atikhululuke fa tiona mosiyana. There are many, through ignorance or pride or pleasure or other reasons, they fail to see that they're sinners. Pala anthu ambiri pa dziko lapansi pano chifukwa cha kusadziwa kapena kudzitukumula Safuna kuona ngati uliwo ngochimwa ayi. And you don't have to be a murderer to be a sinner. Sizimalana zoti tokhala kuti unapha anthu kuti atiti awa ndiye ngochimwa You awayi. don't have to be the most evil person in your community to be a sinner. Kapena sizifanana zoti tokhala munthu woyipa dera lonse mdera mwanu kuti atiti awa ndiye wochimwa awayi. If you transgress the law of God, you are a sinner. Ukangophwanya lamulo la Mulungu umakhala ochimwa basi. Romans 3:23 says all have sinned and come short of the glory of God. Pa Roma chapter 3 verse 23 akuti tonse tachimwa ndipo taperewera pa chilamulo cha Mulungu. He saw that he had not been taught properly. Paulo anaonanso kuti sanaphunzitsidwe molondola. He was educated at the feet of Gamaliel, Anali munthu amene anaphunzira pa mapazi a Gamalieli saiwale. but evidently he didn't understand that the Messiah is coming, Koma chimene samadziwa nchakuti kubweratu mpulumutsi wina uku Yesu. that he would be preceded by John the Baptizer. Samadziwanso kunena kuti pakabwera Yohane Mbatizi pabweranso umunthu wina ayi. Those hundreds and hundreds of prophecies in the Old Testament Komanso zoti mu Chipangano Chakale analosera zambiri zisija samazidziwa. that referred to Christ and were fulfilled in his lifetime. Zimene zimakamba za Yesu ndipo zinakwaniritsidwa pa nthawi ya Yesu Khristu. For some reason, Paul was blinded and did not see that. Koma chifukwa cha zinthu zina tipeza kuti Paulo zonsezo samadziwayo. You can be blind to the truth. Nthawi zina zimathotheka ndithu kukhala wakhungu pa choonadi. He was religious and he was very zealous. Anali munthu wachipembedzo wodzipereka. In Galatians 1 verses 13 and 14, Pa buku la Galatiya chapter 1 verse 13 komanso verse 14, he said that you have heard of my manner of life in the past among the Jews, anayankhula kuti mwamvapo ena anu za moyo wanga pakati pa Ayuda, how that beyond measure I persecuted the church of God. kuti anazunza mpingo wa Mulungu. He said, I wasted it. Akunena kuti ndinawukasulakasula. And he said he profited in the Jews' religion above many of his own equal, Akunena kuti anachita zinthu zambiri mu chipembedzo cha Juda kuposa anthu azake ambiri, being more exceeding zealous than the traditions of my fathers. koma vuto limene anali wodzipereka pa chikhalidwe cha makolo ake. But he was wrong. Koma anali olakwitsa. He had been taught wrong. Anali waphunzira koma waphunzira And molakwika. as I said, many people who had much less education than him could see the truth. Panali anthu ena amene sanali ophunzira ngati iyeyo koma chilungamo chitafika anachiona. He was doing what the religious leaders of his day told him to do. Amachita zimene azitsogolera nthawi yake anamuwuza kuti achite. Acts chapter 22, verses 3 through 5. Machitidwe chapter 22 verse 3 mpaka 5. He was there to persecute them. He had letters of authority. Paulo anali ndi kuthekera kuti azitsogolera chipembedzo cha Juda amampatsa ndithu makalata omulola kuti akazunze mpingo. They told him what to do. They told him the wrong thing, and he's doing it. Anamuwuza zoyenera kuchita koma zimene anamuwuza zoyenera kuchita zinali zolakwika. When people tell you the wrong thing to do and you do it, you're accountable. Nthawi zina anthu amatatiuza zinthu zolakwika ndipo ife nkuchita koma mudziwe kuti takhala tiuza ndiyena ifenso ndife olakwa. They're accountable for telling you the wrong thing, Iwonso ndi olakwa ife atiuza ife zolakwika, but you're accountable for believing and komanso obeying. iwenso ndiwenso olakwa ife wakhulupirira zinthu zolakwika. If you hear a lie, Munthu ukamva zabodza, believe a lie, ukakhulupirira zabodza, and obey a lie, ndiponso ukachita zimene zabodza zikunena, how can you be of the truth? kodi ungakhale woona? You have to hear the truth, Munthu kuti ukhale woona uyenera kumva zoonadi, believe the truth, ukhulupirire zoonadi, and obey the truth komanso kumvera zoonadi, to be of the truth. ndipo ukatero umakhala woonadi. When we think about Saul's heart, Tikaganiza za mtima wa Saulo, he had said he had lived in all good conscience before God. akunena kuti anali munthu amene pamaganizo ake amaona kuti achita zinthu zolondola pamaso pa Mulungu. We don't doubt that he felt like he was doing the right thing, Sitingakane ife ataonadi ndi zimene amachita amaona ngati zolondola. but feelings doesn't make something right, does it? Koma mudziwe kuti mmene umaganizira sizimatanthauza kuti zolondola. You may be sitting here this afternoon saying, well, I feel like I'm saved. I feel like I'm going to heaven. Zikozotheka kukhala pano mata ine nde ndiumva ngati nkalowa kumwamba mmene ndiumvera mthupimo aya zili bwino pano. Does that make it true because you feel that way? Kodi popeza ukumva choncho ndeti zolondola? Do you remember Joseph in the Old Testament? Tikumbukira Yosefe mu Chipangano Chakale, How his brothers hated him. mmene azibale ake ankadanirana naye. They sold him into slavery. Anamugulitsa ku ukapolo ku Egypt kuja. They took his coat of many colors and dipped it in the blood of an animal. Anachitenga chovala chake chichochika mu magazi a ziweto. They brought it back to their father and gave it to him. Anachitenga chovala chopita kwa bambo ake kwamutsa chovala cha mwana wanu twi. And Jacob saw that coat and, oh, my son, he's been torn apart by wild animals. Ndipo iye bambo ake Yakobo ataona analira kuti mwana wanga ndikuti zamudya nyama And zamutchire. Jacob grieved. in his heart for many years, Koma akuti bambo ake Yakobo anali okhumudwa mu mtima mwawo zaka zambiri pacha mwana wawo waphedwa. Believing his son was dead. Amakhulupirira kuti mwana wanga ndiye wafa ndithu basi. But was he dead? Kodi anali atafa? No, he's in Egypt. Anali ali ku Egypt. But he felt like he was dead. Koma amamva ngati mwana wanga anafa. He cried and grieved just as much. Analira kudandaula kuti mwana wanga ndiye wafa ndithu. If his son had literally been dead, he probably wouldn't have cried anymore because he thought he was dead. Amaganiza ngati mwana wake anafa ndithu basi. You can't always trust your feelings. Sizutanthauza kuti popeza ndimene umvera sizutanthauza kuti zoona. Trust the Word of God. Muyenera kukhulupirira zimene mawu a Mulungu akunena osati zimene ife tikuganiza. Paul had a good heart. Paulo anali ndi mtima wabwino. When he learned the truth, he was willing to obey it. Ataphunzira zoonadi anali okonzeka kuti akhulupirire. He was willing to accept the truth, Anali okonzeka kuti achilandire. Although it contradicted the religion of his family. Ngakhale iyeyo zimene amakhulupirira poyamba zimatsutsana zimene akhulupirira kachiwiri zimene atamva. I've heard people back in the States, Ndamvapo anthu ambiri kumene ndimachokera ine, when you're teaching them the gospel and you show them what to do to be a Christian, ukamaphunzitsa zoonadi kuwauza kuti ukhale mkhristu utere, and they say, "Oh, I couldn't do that because if I were to be a member of the Church of Christ, my mother was a Catholic." Amanena ah ine ndezi sindingakhale memba la mpingo wa khristu chifukwa makolo anga onse ndi achikatolika. I'd be going against the religion of my forefathers. Nditati ndipange zimenezo ndoti iyi ndisemphana ndi chipembedzo chako banja kwathu basi. Saul wasn't like that. Saulo sanali choncho ayi. Saul said, "If this is the truth, I'm going to obey it." Saulo anati ngati munena kuti mpingo woonadi ndu ah ine nchita zimenezi. It doesn't matter about my father and mother. They'll answer for themselves. I have to answer for me. Sanali oganiza kuti kuti makolo anga bambo anga akati chani fana zoti aliyense akadziyankhira yekha pamaso pa Mulungu. He obeyed the truth. Anamveradi choonadi. Next, he saw that in order to please God, he would have to change religions. Anaona kuti kuti akondweretse Mulungu amayenera kusintha chipembedzo ndithu. It's hard to get people to change religions. Sizophwekatu kusintha munthu chipembedzo kupititsa kwina. They get involved in this, and as we said, it's their family, their tradition. Nthawi zina amati ah banja lathu tonse ndife chipembedzo ichi basi tazolowera zimenezi. I've talked to people that said, "Well, I've always been a Baptist, and my mother was a Baptist, and my grandmother was a Baptist." Ndaonapo anthu ambiri akuti ah inetu makolo anga anali chipembedzo ichi agogo anga anali chipembedzo ichi amakamba zimenezo nthawi zina. And the thought of changing, well, I would be going against all of my nditati relatives. tasintha chipembedzo chakubanja kwathu ndoti iyi azibale anga onse sangagwirizane nazo basi. He had to change religions. Koma iye anali wokonzeka kusintha ndithu chipembedzo. Now, notice what he had to do. Taonani chimene anachita. He couldn't say, "Well, let's see, I'm a Jew. Sananena la paja ndine muyuda. I think I'll join the Church of Christ and I'll be a member of the Church of Christ and a Jew." Sananene kuti ah ndilowa mu mpingo wa khristu komanso chikhalidwe cha chiyuda ndichisunga. You can't be members of two different religious groups and be right in the sight of God. Munthu sungakhale munthu wa zipembedzo ziwiri koma ukhala olondola mata ndine wa mpingo wa khristu komanso ndine ngoni ine. You can't be a member of one religious group that's not authorized in the Bible and be right in the sight of Komanso God. sungakhale membala wa mpingo umodzi umene m'baibulo mulibenso. In Galatians chapter 1 and verse 8, Agalatiya chapter 1 verse yake 8, the Bible says that though we are an angel from heaven preaching any other gospel, baibulo limanena kuti kaya ife kaya ndi angelo ochokera kumwamba kuphunzitsa uthenga wa mtundu wina, let him be accursed. Akuti akhale otembereredwa. You listen to the Word of God. Muyenera kumvera mawu a Mulungu. Don't listen to preachers who don't follow the Bible. Osamvera anthu amene akuphunzitsa zinthu zosemphana ndi mawu a Mulungu. Don't expect to see some vision or have some dream to know that you're saved. Osayembekezera kuti a Mulungu andiyankhula kumaloto kuti ndidzione ndapulumutsidwa zabodza zimenezi. You're saved when you do what the Bible says to do to be saved. Umapulumutsidwa ngati wachita zimene baibulo likunena kuti uchite kuti upulumutsidwe. Truth must take priority over family and traditions. Tidziwe kuti choonadi chiyenera kukhala patsogolo kuposa chipembedzo chathu kapena chikhalidwe chathu. Remember, Jesus said, "He that loveth father or mother more than me is not worthy." Mungu musayiwale zimene Yesu ananena kuti munthu ngati umakonda atate wako ndi amako kuposa Yesu siwoyenera kutsata Yesu. When we make a decision like Saul did, it involves sacrifice and persecution. Munthu ukapanga chiganizo ngati chimene Saulo anachita umafunika kukhala odzipereka komanso umakumana m'mazunzo. When Saul left Judaism, Pamene Saulo anasiya mu chipembedzo cha Chiyuda, prior to then, he was their hero. They held him up in praise. Mu chipembedzo cha Chiyuda muja Saulo anali munthu amene amapatsidwa ulemu kwambiri. But you read of all the times he was beaten, Koma- stoned. Koma mukaona atasintha anazunzikanso kwambiri, anamugenda, anazunzika kwambiri. Who did that to him? Anachita zimenezo ndani Sauloyo? The Jews. Ayuda amenewo anali nawo poyambawo. He turned his back on them by obeying the truth. Anawasiya chifukwa anazifuna kutsatira choonadi. Now he's going to be persecuted. Koma tsopano ifanya chiganizo chake anapeza nazo. You can read in 2 Corinthians 11, verses 24 through 28, Mukhoza kuwerenga mabuku la 2 Korinto chapter 11 verse yake 24 pana verse yake 28. a list of all the suffering that Saul went through. Mukati muone pa zinthu zambiri zimene Saulo anazunzikana nazo. There's a lot that he faced. Pali zinthu zambiri zimene anakumana nazo. Why? Chifukwa chake ndi chiyani? If he just remained a Jew, he wouldn't have gone through all this Mudziwa kuti persecution. anakangokhalabe Muyuda sanakakumana ndi mazunzo onsewa Sauloyi. But when he learned the truth, he couldn't remain a Jew. Koma ataphunziradi zona sanafune kukhalabe mu chipembedzo His cha Chiyuda. conscience would not allow him to do so. Chifukwa choti maganizo ake pa zimene anaphunzira anasintha. He had to be true to himself and the Word of God. Amayenera kusintha ndithu pochita chifuniro cha Mulungu. He saw that this idea that one religion is good as another as long as you're sincere is false. Anaonanso kuti pali maganizo ena amene anthu amakhala nomata chipembedzo chiliyonse cholondola bwani ngati lodzipereka kumeneko basi. And I hear people say that today. Ndimamva anthu ambiri amanena zimenezo masiku ano. As long as you love the Lord, Amati ngati ukonda Ambuye basi, as long as you're honest and sincere, you're okay. ngati unonena kuti umadzipereka pa zinthu za Mulungu basi, zonse zili bwino. That doesn't make something the truth. Sizimatanthauza kuti popeza umadzipereka pa zipembedzo ndiye kuti zoona zimene. Yes, Saul had lived in all good conscience before God, Acts 23:1. Tudziwa ndithu kuti Saulo anali onena kuti zimene amachita poyamba zija amaperekadi, amachita ndi modzipereka mtima. But he was not doing the will of Koma God. zimene amachita zozunza mpingo sizinali chifuniro cha Mulungu. He said in Acts 26 and verse 9 Pa buku la Machitidwe chapter 26 verse yake ya 9 that he thought within himself that he ought to do many things contrary to the name of Jesus. Anaona kuti amene osintha ndithu zinthu zambiri zimene zimatsutsana mu dzina la Yesu. That's what he thought he ought to do. Zimene amaganiza kuti izi ndiye zitsutsana ndi mawu a Mulungu ndithu. But that's not what God told him to do. Koma si zimene Mulungu anamuwuza zokhazo ayi. In Matthew chapter 7, verses 21 through 23, Mateyu chapter 7 verse 21 pana verse yake 23. I want you to think of this. Ndikufuna muganize izi. Here is a scene that our Lord gives us of the judgment day. Taonani apa pali tchimo limene kapena Mulungu apa kutipatsa chithunzi cha zimene zidzachitika pa tsiku la chiweruzo. We will all be gathered there standing before God on the day of judgment. Pamene timapeza kuti tonse tidzakayima pamaso pa Yesu Khristu loweruza. That verse says, "Not everyone that saith to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven." Vesi imeneyi pa Mateyu chapter 7 verse 21 pana verse yake 24 kunena kuti si aliyense amene amanena Ambuye, Ambuye akalowa ufumu wa Mulungu, But he that doeth the will of my Father koma which is in yekhayo heaven. amene amachita chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. He said, "Many will say unto me in that day, Akunena kuti ambiri akanena kuti pa tsiku limenelo, Lord, have we not taught in your name?" Anthu ena azikati, Ambuye, kodi sitimaphunzitsa mdzina lanu? Some may have claimed to cast out demons or work miracles in the name of Anthu the ena Lord. azikati kuti pachaso kuti timachita zozizwitsa zosiyanasiyana mdzina lanu. Think of all the mighty works we've done in your name, Lord. Zili ngati afuna kukamuuza Ambuye kuti mufuna mutinyoze pano pamene timachita zambiri za inu. Here you find religious people, Apa mukati muone tikupeza anthu achipembedzo ndithu, very zealous religious people, anthu odzipereka ndithu pa chipembedzo, standing before God on the day of judgment, koma akuyima pamaso pa Mulungu pa tsiku la chiweruzo, arguing with God that they ought to be saved. Akunena zikapena matsutsana Mulungu kuti ayi, tonse tikunenera tipulumuke fati matere. But he will say to them, "Depart from me, you that work iniquity. I never Koma knew you." akunena kuti Mulungu akanena kuti chokani pa ine inu ochita zinthu osaweruzika. Just because you're religious, Sizikutanthauza kuti popeza ndinu opembedza, just because you've done good deeds, sizikutanthauza kuti popeza mwachita zinthu zambiri, that doesn't mean you're going to be saved. Sizikutanthauza kuti mukapulumuka ayi. He that doeth the will of my Father which is in heaven. Amene akapulumuke ndi yekhayo amene amachita chifuniro cha Mulungu wakumwamba. In John 8 and verse 32, Pa buku la Yohane chapter 8 verse yake 32, "Ye shall know the truth, and the truth shall make you free." Mudzadziwa choonadi ndipo choonadi chidzakumasulani. Another thing that he saw, that it's not good enough just to be religious. Pali chinthu china chimene anaona Saulo chimene kungokhala opembedza sikokwanira pakokhayi. I'm surprised at the number of people that I meet and talk with that feel like they're okay just because you're religious. Ndaonapo anthu ambiri amene amaganiza kuti ah, ndili bwino ine basi, ndiye kuti amaona ngati zokwanira kukhala muchipembedzo kuti kuti ali bwino. If we're going to be saved just because we're religious, Popeza ndife opembedza kwina kwake ndiye kuti tikapulumuka, tisaganize choncho. What about Hindus and Buddhists? Pali anthu ambiri zipembedzo zosiyanasiyana timaona pa dziko lapansi pano, achihindu, achibuda. What about all the religions of the world that don't even believe in Jesus. Taganizani zipembedzo zambiri zimene zili pa dziko lapansi pano zimati "Ah, Yesunso ndi ndaniso?" And then think of the thousands and thousands of different religious groups that claims to be followers of Christ. Ndetaganizanso ndi gulu la anthu limene mati ife ndiye otsata a Yesu ife. Thousands of different groups claiming to follow the same book. Pali anthu ambiri amene amati ifenso timatsatira baibulo lomweli basi. Is God the author of confusion? Kodi Mulungu ndi Mulungu wachisokonezo? Would God lead one man to be a member of this church and lead another man to be a member of that church? Takuganizani Mulungu adziti inu muzikapembedza uku, inu muzikapembedza uku, kenako muzitsutsana. And this one teaches a doctrine that contradicts that doctrine? Nde awa akuphunzitsa zina zotsutsana ndi awa. Are they both right? Koma onsewa kumati ndife a Mulungu. Can it be true that we're saved by faith only Mukumanena basi timangopulumutsidwa chipulumutso, timangopulumutsidwa chikhulupiriro chokha basi. and that we're not saved by faith only? Ndeyo ife tidzero aya chipulumutso ungokhulupirira kokha sungapulumutsidwe tusemphanaso pamenepo. Can it be true that you don't have to be baptized to be saved Ndena kunena kuti ah, ubatizo ngosafunika ukhoza kupulumutsidwa usanabatizidwe. and that you do have to be baptized to be saved? Ndena kunena kuti yayi koma ubatizidwe kuti upulumutsidwe. Somebody's wrong. Ngati anthu mukutsutsana ndero wina akulondola wina akulondola wina akulakwa sizingatheke osemphana nonse umalondola. But the Bible is always right. Koma mudziwe kuti ngati mukuzitenga m'Baibulo inu ndamene mulondola. Study your Bible. Tiyeni tiwerenge Baibulo lathu. Can you see what the blind man saw? Kodi mukhoza kuona zimene munthu osaona Saulo anaona? God's word can open your eyes and cause you to see. Mudziwe kuti mawu a Mulungu akhoza kutsegula maso anu kuti muone. Don't close your eyes to the truth. Osatseka maso anu kuchoonadi. In Acts 28 and verse 27, Pa buku la Machitidwe 28 verse yake ya he 27 talked about some people's heart was waxed gross. Akukamba za anthu ena amene mtima wawo unalimba. Their ears were dull of hearing. Makutu awo anatseka. They couldn't see with their eyes and hear with their ears. Maso awo samatha kuona kapena makutu awo kumva. And they couldn't understand with their hearts Komanso samamva mundi mtima wawo. that the Lord could convert them. Ndipo Mulungu sanathe kuwatembenuza iwo. But no, Ayi ndithu. they wouldn't listen. Chifukwa samamva munthu ngati sakumva sangatembenuze. They put their trust and confidence in things other than the Word of God. Anayika chikhulupiriro chawo pa zinthu zimene akuganiza osati zimene mawu a Mulungu akunena. You can see what this blind man saw. Nanunso ndikukhulupirira mwathaona zimene munthu amene osaona Saulo anaona. You have something he didn't have. Inu muli ndi mwayi muli ndi zinthu zina zimene Saulo analibe. He didn't have the New Testament. Saulo nthawi imene ija analibe chipangano It chatsopano. hadn't all been written at that particular time. Nthawi imene chipangano chatsopano inali chisanalembedwe. You not only have the New Testament, you have the Old Testament. Pamene ife tili ndi chipangano chatsopano komanso tili ndi chakale. What is going to be our excuse on the day of judgment? Kodi pa tsiku la chiweruzo tizikawiringula kuti chani? If we fail to obey God and do His will, Ngati tilephere kumvera Mulungu kuchita chifuniro chake, and we try to convince God that we felt like we were okay, ndiye tikapita mwina tizikati a Mulungu timvereni chisoni ife tinkaona ngati tikulondola tizikatero. We were just practicing the religion of our parents. Tizikatero ah ife timangopanga zimene zifoti makolo athu anatiphunzitsa zimenezi. We believed what the preacher said, that one church is good as another. Koma ah ife timakhulupirira ah mpingo wina ndi wabwino kuposa wina basi. We'll hear him say, Koma kuti tikamumva iye akunena kuti, "Depart from me, ye that work iniquity. Akanena kuti ayi chokani inu pa ine. I never knew you." Sindikudziwani. The saddest words we could ever hear. Amenewa ndi mawu amodzi amene alomvetsa chisoni. As opposed to those who would obey the gospel and live faithful Pamene awo amene anamvera mawu a Mulungu kukhala okhulupirika, and hear him say, "Well done, thy good and faithful Mulungu servant." akauza kuti wachita bwino iwe wantchito okhulupirika odalirika. And we need to ask ourselves the question, Tidzifunse funso ili. if I die today, Kodi mutati mwafa lero, which one of those would I hear? Kodi mukamva mawu anji pa mawu awiri, wantchito wabwino kapena wantchito osakhulupirika? Well done, Kodi tikamva kuti mwachita bwino or depart from me? kapena tikamva kuti chokapo pamaso panga? If you've obeyed the gospel and you're faithful, you'll hear well done. Koma ngati mwamva mawu a Mulungu kukhala okhulupirika mukamva mawu oti wantchito wabwino. Faith, repentance, confession, and baptism Timadziwa kuti munthu ayenera kukhala ndi chikhulupiriro komanso kulapa komanso kuvomekeza kena kumayenera will kubatiza. make you a child of God. Zikatero mudzakhala mwana wa If Mulungu. you'll be faithful, Ndipo mukakhala okhulupirika, heaven can be your home. kumoyo osatha kumene tikakhala. Now, there may be some Christians here in this group, Zikutheka pala ena ndi oti na Khristu kale pakati pathu. and you've obeyed the gospel of Munamvera Christ. ndithu munakhulupirira ndithu mawu a Mulungu. You understand about the Lord's church, Mudziwa ndithu kuti pali mpingo woona ndithu. but you have allowed sin to come back into your life. Koma mwalola kuti tchimo libwererenso moyo mwanu. There are things that you've done and said that you need to repent of. Pali zinthu zina zimene mwachita kapena mwayankhula zimene Because you know that there's sin in your life that's unrepented of. Chifukwa mwadziwa kuti pali tchimo pamaso panu limene muyenera kulapa. And if you don't change that, you'll lose your soul. Ngati simungalape, mudzataya moyo wanu. We're calling our song leader to come forward Tipempha wa nyimbo pamene aziyimba nyimbo and lead us in a song encouraging you. Tizikhala tikuyimba nyimbo ndikulimbikitsani inu. If you need to respond to the invitation of the Lord, Ngati mufuna kuchitapo kanthu pa nthawi imeneyi, muchitepo kanthu. if you'll come forward, these men will talk to you and find out what your needs are. Mukabwera kutsogolo kuno, tidzatha kukuthandizani moyenerera. And we understand that the invitation of the Lord is open always. Ndiponso timadziwa kuti mayitanidwe ndi chinthu chimene chimakhala chotsegula nthawi You zonse. can be baptized or restored 24 hours a day, 7 days a week. Ziko zotheka tsiku lililonse, sabata yonse, nthawi yonse ukhoza kulapa komanso kubatizika. But this is a time at the end of our lesson where we're exhorting you Koma iso ndi nthawi imene tiyenera kukhala nayo poti timaphunzitsana mawu a Mulungu pano and encouraging you timakulimbikitsani mawu a Mulungu pano in hopes that you will come and share your needs with these brethren so they can help you. Ndipo mudzabwera kuno tothandizidwa. Let's be standing and singing. Tiye tiyimirireni pamene tuyimba nyimbo yamayitanidwe. Alongo ayima uku, abale ayima uku. Tiye tiyimbeni nyimbo yamayitanidwe.